Aijja 6 tarík Disembor 2020 roibaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bangladecór Ruáingga rifúzir kemfot sára óiye dé Ruáingga musúlman ókkolór bútottu kessú Ruáingga musúlman ókkolóre Bangladecór hókumote bola zoriyoré Bacín córór mazé loizadde ham ín zoldittú zoldi tíya goráibolla buliyóre sára duniyar mazé insánor hókolla ham gorédde dhái óite, UN óite héndilla kessú dec ókkolé Bangladecór hókumotóre precar diyoré maná goijjé. Bangladecór hókumotóre precar diyoré maná gorí baade Bangladecór hókumotór torfóttu gotá hailla keda elannama neelaiyé. Bangladecór hókumotór torfóttu elannama neelaiyé dé híyanor mazé Bangladecór hókumote gorédde ham yían sóiyi, sóiyi ham ínoré nuksan nogoríbolla dé, ar sóiyi ham gorédde ínoré golti buli hoiyóre mani notulíbolla Bangladecór hókumote UN óite insánor hókolla ham gorédde dháiyate ar kessú dec ókkolóre precar dedde yíanor babote elannama neelaiyóre héndilla húciyari diyé. Bangladecór hókumotór torfóttun elannama neelaiyé dé híyanor mazé Bangladecór hókumote Ruáingga musúlman ókkolóre zaga lari dedde yíanor mazé kénguwa gorónottún aró UN óite insánor hókolla ham gorédde dhái ókkolé Ruáingga musúlman ókkolór repatriation ói fare fán goríbolla buliyóre Bangladecór hókumote hítararé aros goijjé. Bangladecór hókumotór torfóttun elannama neelaiyé dé héçe ehón Bacín córór mazé 1640 zon Ruáingga musúlman loigiyé, ziín niki razi robbotor sáte giyé híinoré loigiyé dé, añára bola zori loigiyé dé noó en hoiyóre Bangladecór hókumotór torfóttun elannama neelaiyé dé híyanor mazé héndilla boyan goijjé. Bangladecór hókumotór torfóttun héndilla boyan goillé yó UN Secretary Antonio Guterresor torfóttun especial hotá hoibar ejazot asé dé Stephen Dujarric-e boyan goijjé dé héçe Ruáingga musúlman ókkol foóila Bacín córór mazé zaibolla razi óil dé híin hítara ar moto bábiyóre ehón razi nái, hítararé bola zori loigiyé dé en hoiyóre Stephen Dujarric-e boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Stephen Dujarric-e boyan goijjé dé héçe Ruáingga musúlman ókkol loizadde héçe Ruáingga musúlman ókkolé becá-becí hañdahañdi gorér, becá-becí sinta gorédde yían dehá giyé. Ínoré sailé Ruáingga musúlman ókkol kúciye zadde noó, Bangladecór hókumote bola zori loizadde en hoiyóre UN Secretary hotá hoibar ejazot asé dé Stephen Dujarric-e boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Stephen Dujarric-e boyan goijjé dé héçe Ruáingga musúlman ókkol ziín niki Bacín córór mazé loizar hítara héçe gilé zanor malor securityr guarantee asé né, hítara hótorattún háli asé né náki nái yíanoré fáisala gorón sá, fáisala goríyoré baade Ruáingga musúlman ókkol razi robbotor sáte gilé hítararé loizon sá, bola zori nonizaibolla buliyóre Bangladecór hókumotóre aros goijjé. Bangladecór hókumotóre héndilla aros goríyoré baade Bangladecór foreign ministeror ofisottún Bangladecór hókumote gorédde ham yían sóiyi, sóiyi ham yíanoré nuksan nogoríbolla dé, sóiyi gorédde yíanoré golti mani notulíbolla buliyóre húciyari diyoré elannama híyan neelaiyé. Zibá niki Bangladecór mazé Bacín cór buli hoiyóre asé, Bacín cór hoóde dhiya híba uiththé dé aijja 20 bosór foijjonto ór. 20 bosór foijjonto óile dhiya uggúar mazé manúic táki fare dé héddur mozbut noó en hoiyóre duniyar ziín niki héndilla dhiya uçíle híinoré study goré dé elómdar ókkol asé hítara boyan goijjé. Uggúa dhiyar mazé manúic táki faitté homot 40 bosór, 50 bosór ówa foré, dhiya ibá uiththé dé muthé 20 bosór ór. Doromoró zor dile dhufi zagói, boiyar faile dhufi zagói, tuán faile dhufi zagói, hétolla buliyóre Ruáingga musúlman ókkol héçe gilé hítarar zanor malor honó guarantee nái, honó securityr guarantee nái en hoiyóre héndilla kessú siyasotoré báfe dé murubbi ókkolé héndilla hoór. Bangladecór hókumote zibá niki Bacín cór buli hoiyóre dhiya asé, dhiya híbaré kimoti banaibólla, dami banaibólla, duniyar tourist ókkol dhiya híbar mazé beraitó za fán Ruáingga musúlman ókkolóre estemal goríyoré zaga híanoré torki goríbolla buliyóre kucíc gorédde en hoiyóre kessú Ruáinggar siyasotoré báfe dé murubbi ókkolé héndilla hoór. Bangladec hoóde hían añárar dec noó, añárattú dec asé, añára Arkan state or, añára za foillé zaiyum dé, añára Bacín cór hoóde dhiya híbar mazé nozaiyum. Kiyólla Bacín cór hoóde híba insán táke dé dhiyattún 20-60 mail foijjonto duré zaáñs loi gilé 7 gónta, 8 gónta foijjonto za foré. Dhiya híbar mazé zodi zai dé ói tákile añára bat mari asé dé Ruáingga musúlman ókkol loiyóre communication siri zaiboi, taallukat siri zaiboi, duniyar loiyóre taallukat siri zaiboi. Ar dhiya híbar mazé loizaiyóre zodi ere dé ói tákile ekkán ziyólhánar mazé loizaiyóre ere dé héndilla óibo. Hétolla buliyóre Bangladecór hókumote añára Ruáingga musúlman ókkolóre zendilla lalsi deháibo dehók, zendilla bolazuri goríbo gorók, añára honódin Bacín cór hoóde zaga híbar mazé zaibolla buliyóre razi noóiyum. Ar héndilla Bacáñcor hoóde zaga híbar mazé nozaibólla bóliyoré, zedún niki Bangladecór Ruáingga rifuzir kemfor mazé sára loiyé Ruáingga musolman ókkolóre añárar TNTV cenelor torfóttun mozbutor sáte mana gorá za. Ratidhongor elakar mazé Cáureng buli hoiyóre fara asé dé híyanor mazé Mog ókkolé gota hailla bilor mazé zaiyóre dán dadde thaimor mazé Bormar decór hókumotor militariye dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol maronor zoriya manúic ókkolé dán dai nofariyóre beggúlun wafes giyói en hoiyóre farattú manúic ókkolé héndilla boyan gorér. Arkan estetor mazé Mog bagi ar de militarir dormiyanor mazé larái tíaiyé dé ek mac foijjonto ór. Larái tíaiyóre héndilla kessú manúic ókkol farar mazé aiyóre héndilla nizor nizor bilor mazé dán daite giyé dé thaimor mazé Ratidhongor elakar Cáureng hoóde fara híyanor mazé dán dadde maincór híkka militari ókkolé guli maronor zoriya manúic ókkolé dán dai nofari wafes giyói en hoiyóre farattú manúic ókkolé héndilla boyan gorér. Fara híyanor mazé 99 há foijjonto zobin asé, héçe dán beggúlun faikké. Ehón dán daite giyé dé thaimor mazé militariye guli maronor zoriya hítara dán dai nofare, dán dai nofaille dán ín beggúlun borbad zaibói en hoiyóre farattú manúic ókkolé héndilla boyan gorér. Arkan estetor mazé larái tíaiyóre baade bút nogorédé zaga ókkolor mazé bút goríbolla bóliyoré Arkan armiye elan goijjíl, híyanoré Bormar decór hókumotor militari ókkole estekbal goijjíl. Mamela iínoré saiyóre Arkan estetor mazé Mog bagi ar de militarir dormiyanor mazé milon ói aiyér en hoiyóre kessú siyasotoré báfede murubbi ókkolé héndilla hoór. Héndilla hoóiyoré baade kessú siyasotoré báfede murubbi ókkolé ehón Arkan estetor mazé militari ókkolé hás átiyar bicí aner, militari ókkol becá-becí dola gorér. Iínoré sailé Arkan estetor mazé ar moto larái óit fare, ze honó thaimot larái óit fare, en hoiyóre kessú siyasotoré báfede murubbi ókkolé héndilla antas goijjíl. Héndilla antas goríyoré baade gota hailla Mog ókkolé bilor mazé dán dadde héçe Bormar decór hókumotor militariye guli salaiyé en hoiyóre farattú manúic ókkolé héndilla boyan gorér. Novemboror 12 tarikor mazé Meyut doijjattú solafira goitté dé híinoré yó Bormar decór hókumotor militariye kúli dil gota hailla lóti rasta híinoré ar moto bon goijjé en hoiyóre farattú manúic ókkolé héndilla boyan gorér. Arkan estetor mazé Mog bagi ar de militarir dormiyanor laráir mazé Bormar decór hókumotor militari ókkol becá-becí nuksan ódde hétolla bóliyoré Bormar decór hókumotor militariye hoddin fán larái tíya goráiye dé ar moto Arkan estetor mazé ódde Mog bagir uore Bormar decór hókumotor militari ókkolé larái salaibó dé yián dehá zar en hoiyóre kessú siyasotoré báfede murubbi ókkolé héndilla antas gorér. Bormar decór mazé militarir torfóttu zibá niki Pidhonzu Cengkhaiyene Puenpiure parti baindé, Puenpiure parti híbar mazé bút dibolla bóliyoré militari ókkolé Bormar decór pablik ókkolóre bútor thaimor mazé precar dil en hoiyóre Bormar decóttun Ma Teinza Thaiming buli hoóde híbaye Facebook pejor mazé lekkíl. Facebook pejor mazé lekké dé yiánor babote Bormar decór hókumotor militarir ijjotor uore nuksan goijjé en hoiyóre Bormar decór hókumotor torfóttun híbare dóriyoré gota hailla 9 mac ziyól maijjé en hoiyóre Peggu Ku buli hoiyóre thon asé dé híyanor kuçor joce gota hailla boyan goijjé dé héçe héndilla boyan goijjé. Híbaye elan goijjíl dé yiánor babote kuçor mazé mam maiggé, kuçor mazé militarittú mam magonor zoriya híbare ziyól hom goríyoré 9 mac ziyól maijjé. Zodi híbare Bormar decór militarir ijjotor uore háni óde moddimar dara loi ziyól maille 10 bosór, 15 bosór, 20 bosór ziyól mari fare. Ehón Bormar decór mazé korona vairas biyaram dinottú dine becá-becí bari zargói dé hétolla bóliyoré Bormar decór ziín niki pablik ókkol asé híin becá-becí húciyar tákibolla de korona vairas biyaramottú basibólla kanun nelaiyé dé hé mozin amol gorí zaibolla bóliyoré Bormar decór hókumotor torfóttu gota hailla Bormar decór pablik ókkolóre aros goijjé. Ehón Bormar decór mazé korona vairas biyaram sára duniyar loiyoré sailé Cinattún aró barai giyói en hoiyóre Bormar decór hókumotor torfóttu boyan goijjé. Gota haillar házinna las hóbor famozin Bormar decór mazé korona vairas biyaram ola manúic 96,052 zon óiye. Bormar decór mazé korona vairas biyaram loiyoré manúic gota haillar házinna las hóbor famozin 2059 zon moijjé en hoiyóre Bormar decór hókumotor torfóttu boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. TMTVr hóboróre cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé becá-becí cúkuriya. TMTVr hóboróre saitó mone hoilé TMTV Ruáingga Daily News en hoiyóre YouTube ar de Facebookor pejor mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkolóre saitó mone hoilé TMTV channelóre like goró, comment goró, share goró, Facebook pejoré follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorár muúntu fottí din házir ói faribán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.